2021 hk'awꞈ me a pa 22 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ kawˆ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ 365 hkawˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ k'awꞈ ve awˬ hk'aw lo 365 nyi cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw, liꞈ hpu htaꞈ maˇ shiˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve naˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve pa taw taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5:7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ ve le, chi ve maˇ cawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ lawn shehˆ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, paw la ve awˬ yanˇ te leh suh law hk'a tiꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ k'o, awˬ e chi yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ yaˇ shawˆ e la naˍ g'a dawˇ haˍ ve, shaˍ tiꞈ g'a te chehˇ ve yaˇ hu ma teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la peuˬ leh, a ciˉ ciˉ chaw hkawˇ shiˍ la leh k'ai puiˉ laˬ puiˉ la k'o kaꞈ, g'uiˇ baˬ la ve aꞈ, chiˇ baˬ la ve aꞈ, hkiˉ ve dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ yaˇ ehˉ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le. Liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, shu hk'e le liꞈ maˇ g'a la ve, shu hk'e le naˍ baꞈ teˇ maˇ g'a la ve, liꞈ maˇ shiˍ la ve aꞈ hkiˉ ve, yaˇ nehˬ chaw haˉ ehˉ yaˇ miˇ haˉ yehˇ k'awꞈ hpehꞈ la k'o kaꞈ, a shu yawˇ naꞈ uˉ te taˍ ve chaw haˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ maˇ naꞈ uˉ te kaꞈ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ k'awꞈ te k'ai la naˍ, ngaˬ baˬ la leh teˇ g'aˇ k'awꞈ maˆ k'ai la naˍ kaꞈ k'awꞈ hkiˉ ve chi hk'e ve aꞈ tanˍ leh, yehˬ k'a taˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ k'a hpehꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw shu aꞈ maˇ shuˍ leh, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shu hk'e le maˇ g'a caˇ maˇ g'a veuꞈ la ve htaꞈ g'a dawˇ haˍ g'a dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ, g'a faˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ hk'e, chaw mawˇ mawˇ la jaˇ awˬ k'o kaꞈ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ dawˇ haˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ nyi laˇ la le naˍ, maˇ caˍ laˇ la le naˍ, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ g'a k'oˆ ve k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ suh k'o, ngaˬ k'aw maˇ te keu, maˇ keu tuˬ laˇ la le naˍ, ngaˬ k'aw maˇ keu tuˬ laˇ k'o, aˬ moˍ pfuhˇ tiˍ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'aw pfuhˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ ngaˬ cheꞈ laˇ yoˬ. Chi hk'e te dawˇ kawˆ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ taˍ leh, suh la paˇ neˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ dawˇ nyi a k'o, maˇ yonˍ a k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve dawˇ hkiˉ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ taw yawˇ, a shu yawˇ law yawˇ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ k'oˆ ve chaw, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve maˇ cawˬ, taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve chaw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve chi ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn hk'aw g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi, nawˬ htaꞈ taˍ nehˬ laˇ kaꞈ suhˍ nyi k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chiˇ mvuh laˇ ve taˇ ca ha lehˬ chehˇ. Nawˬ htaꞈ taˍ pehˆ laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ. Taˍ pehˆ laˇ ve pa taw nawˬ taˇ ca hpehꞈ bawˬ chehˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ k'oˆ chaw, nawˬ g'a hpuˇ kaꞈ taˇ ca dawˇ haˍ teˇ hkui e yoˬ. Oˇ ve peuˬ a laˇ k'o, dawˇ haˍ ve htuꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chaw nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ Yawˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 140 hk'awꞈ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ taˉ-oˬ. Yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw leh, oˇ hpehꞈ sha jaˇ, paw sha jaˇ. Chi pa taw neˇ haiˬ hkawehˇ laˇ ve teˇ naˇ G'uiˬsha geh a hkaw-anˬ lawˬ leh, nyiˇ taw teˇ taw a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Mawˇ jeˬ sho peuˬ ve, ceˇ caˬ sho peuˬ ve, yaˇ ehˍ suh peuˬ ve, awˬ to na ve, ca dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ teˇ taw a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ leh le, oˇ vuiˇ suhˍ htaˇ kehˉ ve nyiˇ pun ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Hpehꞈ sha ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha yuˬ k'ai laˇ k'o ngaˬ a htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le tehꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e le. Teˇ naꞈ htaˇ g'a ve pa taw taˇ ha lehˬ chehˇ. Nawˬ g'a tuꞈ hkanˍ ve k'o taˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ, tuꞈ hkanˍ ve tiˉ maˇ cawˬ. Tuꞈ hkanˍ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o nyi teˇ pawˆ hpehꞈ sha ve k'o nyiˇ pun k'awꞈ g'a ve. Chi pa taw taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve haˍ ve awˬ yanˇ chi aꞈ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ 110 hk'awꞈ g'a teꞈ taˍ ve. Yawˇ ve a shaꞈ 17 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ pyawˬ jaˇ. Awˬ pa haꞈ jaˇ daꞈ ve, veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ ve, leˬ chehˇ gaˇ ve hk'e g'a chehˇ ve, caˇ gaˇ hk'e g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ 17 hk'awꞈ te leh 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ 13 hk'awꞈ chi tuˉ hkanˍ jaˇ ve, shu yehˬ chehˇ ve, shu ceˬ g'a te ve, liꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, yawˇ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, awˬ yanˇ oˇ ve chaw 80 hk'awꞈ g'a k'awꞈ chehˇ ve yoˬ. 110 hk'awꞈ g'a chehˇ ve yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo 17 hk'awꞈ awˬ pa geh chehˇ ve awˬ hpehꞈ sha. Yaꞈ hk'aˇ aˉ po k'o hk'aw ce yoˬ. 13 hk'awꞈ lehˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ 80 hk'awꞈ k'oˆ ve chaw, maˇ dawˇ maˇ haˍ jawˇmawˇ lonˉ hk'e le te leh g'a chehˇ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve k'oˆ ve chaw yaꞈ geuꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˇ luˬ, taˇ hpehꞈ bawˬ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ hkui tiˉ ve awˬ chi ve awˬ chi ve ponˬ k'ai laˇ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ g'aˇ va kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ caˉ daꞈ leh naˬ hk'e g'awˬ hk'e jaˇ k'o dawˇ haˍ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve, 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ leh cawꞈ k'awꞈ ehˍ te a ve, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po paˇ lo iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e tuˬ lawˬ a ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, yawˇ ve a naˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ paw la sha la ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve Peˍtruˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ co-e ma maˇ g'a jaw ve yawˇ ve haw lawˉ k'oˍ kaꞈ biˇ ve, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ ve haw lawˉ k'oˍ kaꞈ biˇ ve, awˬ bon chi hk'e ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ g'a taˍ ve, chi ve htaꞈ kaꞈ tanˇ leuˬ. Hpu shi haˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, bon yehˬ awˬ pon awˬ moˇ hpu keu tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˇ geuꞈ htaꞈ, biˇ htaꞈ ca hpehˇ keu-oˆ. G'a ve ngaˇ ve mawꞈ k'aw k'ehˉ nyi leh awˬ hkawnˍ keu-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ 17, 24, 27 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve, hpu shi lo kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ haˍ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˇ ve 1 ka naˇ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ maˇ caˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ 10 pun ve cuˇ yiˍ g'a ve yoˬ. 10 pun ve cuˇ yiˍ g'a ve yoˬ. Yaˇ law duˬ law htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 7 ka naˇ 11, 15 awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ suh piˇ leh ca taˆ tuˬ e te ve naˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve yoˬ. Chaw law vaˇ law htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 4, 16 te 17 hk'aw nyi k'o, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naꞈ uˉ te piˇ leh nyi ma pa tcuh piˇ leh, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ biˇ tuˬ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a yaˇ piˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ g'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Jesus is the answer, the answer. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a hpyeˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ sheˍ. Chi pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Maˇ mawˬ tcuh piˇ lawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ te shonˇ ve hk'e ceh yoˬ. Nawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ chi nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ ve yonˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ-aꞈ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi piˇ-aꞈ hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te toˇ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ, chi teˇ hkui hk'e le hui shaˍ hpawˇ lonˉ caꞈ keu leh te toˇ ve maˇ cawˬ ve awˬ co-e htaˇ, hui shaˍ hpawˇ aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te le k'o, hui shaˍ hpawˇ hk'aw lo awˬ suhˆ hkuiˉ dawˇ lonˉ chi suhˍ suhˍ te taˆ leh oˇ ve htaꞈ aˉ caˇ hkeh hpehꞈ leh aˉ caˇ hkeh oˇ ve htaꞈ hpa peˆ hpeh tsuhꞈ-a leh k'ai ve, maˇ hkawˇ k'o yawehˆ teˇ bawˇ hpa peˆ aꞈ mvuhˇ haw meuˇ-a leh mvuhˇ haw hpawˇ hk'aˇ suh k'ai ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ ceuˬ htaꞈ te toˇ-a ve awˬ co-e htaˇ, taˇ kaˍ te ve haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'ai ve, mvuhˇ haw g'uiˬ ba lonˉ meuˇ-a yoˬ. G'aˇ hteꞈ meuˇ-a laˇ pa taw chi ve hpa maˇ g'awˬ ce-a k'o, meuˆ baˬ laˇ k'o haw loꞈ k'oˍ chi hpfuhˆ-e ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ paˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, hpa haˉ g'awˬ ce, hpa haˉ g'awˬ ce k'oˆ ve. Chi pa taw hpa g'awˬ ce-a te ve teˇ yanˇ hpa chi awˬ nawˉ hk'oˆ mvuhˇ hpeꞈ k'aˉ sheˍ ve aˉ hkeh k'ai leh g'awˬ ce maˇ g'a pa taw, hui shaˍ hpawˇ kanˉ te paˍ chi haw loꞈ k'oˍ kanˉ te paˍ chi haˉ taˆ leh, oˇ suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ taˆ leh nawˉ k'aˉ ve ca hpui ce ve. Hpui ce-a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ hawˉ lo nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ la maˇ g'a-oˬ, ngaˬ maˇ yaꞈ la puiˉ, ngaˬ kawˆ jaˇ, ngaˬ kawˆ jaˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma te le. Mvuhˇ haw meuˆ chehˇ ve, haw loꞈ k'oˍ naˇ naˇ te chehˇ ve, haw loꞈ k'oˍ awˬ jaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ mvuh mvuh nehˬ nehˬ te chehˇ mawˬ leh kawˆ jaˇ. Ca taw G'uiˬsha hpawˇ g'a paˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, miˬ chaˆ taˇ nyi, miˬ chaˆ taˇ nyi, cawˇ mvuhˇ hpeꞈ nyi leh yaꞈ la k'oˆ ve. Ca taw yawˇ suhˆ hkuiˉ dawˬ g'awˇ ciˇ leh cawˇ mvuhˇ hpeꞈ hk'e te chiˇ nyi leh yaꞈ la ve teˇ yanˇ, k'awꞈ yaꞈ la gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hawˉ lo chiˇ nyi a k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, mvuhˇ hpeꞈ lo chiˇ nyi a k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve. Ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai g'a ve yoˬ, daꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ pa taw bon uiˍ jaˇ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh naˬ ve gawˬ ve, cuˇ yiˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ, hpu law shi law teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ leh k'a suh tcuh tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ pfuhˇ tiꞈ taˍ leh, ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve, ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a ve haˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma teˇ shiˍ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, kanˉ te mehˍ ve, kanˉ te daꞈ ve, kanˉ te biˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.